warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Wakil. Acara perayaan Hari Veteran Nasional tahun 2017 bersama peringatan hari jadi ke-53 PVRI Kota Batu juga dihadiri Dewan Tirum Poko dan sejumlah pejabat dari TNI dan kepolisian, serta sejumlah perwakilan pengurus organisasi masyarakat lainnya. Acara perayaan ini berlangsung sederhana di Gedung Veteran Kota Batu. Ketua DPC LVRI Kota Batu, Henry Israwan, mengungkapkan rasa syukurnya kepada pemerintah Kota Batu yang telah memberikan banyak perhatian pada anggota LVRI. Diharapkan perhatian ini akan tetap berlanjut meski sebentar lagi ada pergantian kepala daerah di Kota Batu. Sementara itu, Ketua PVRI menyatakan dengan perayaan Hari PVRI ke-53 tahun ini, sangat berharap keberadaan PVRI akan lebih dikenal oleh masyarakat, termasuk gabungan organisasi wanita di Kota Batu. Menanggapi hal ini, Wakil Wali Kota Batu, Punjul Santoso, menyatakan dalam waktu dekat anggota LVRI Kota Batu akan mendapatkan rumah tinggal yang disediakan pemerintah Kota Batu. Selain mendapat intensif setiap bulan sebesar Rp250.000 yang diberikan dua kali setahun, dan hadiah dari Pemkot Batu yang diberikan bersamaan Hari Jadi Kota Batu di bulan Oktober mendatang. Menganggarkan dan juga mulai dibangun yaitu untuk perumahan veteran. Jadi untuk PAK ini ada 8 rumah yang hari ini sudah mulai pembangunan. Berikutnya nanti pada saat 2018 itu juga ada lagi 8 dan 8 lagi. Jadi ada 24 yang akan kita bangun di Jalan Sultan Hasan Halim. Itu nantinya untuk dipergunakan untuk anggota-anggota veteran, terutama tergantung sama Pak Ketuanya, yaitu pembagiannya. Untuk yang betul-betul tidak mempunyai rumah sampai dengan hari ini, karena ada veteran sampai hari ini nyewa-nyewa. Tiap satu tahun pindah, satu tahun pindah, semacam itu. Acara perayaan Hari Veteran Nasional dan Hari Jadi PVRI ke-53 tandai dengan pemotongan tumpeng oleh Wakil Wali Kota Batu bersama Dewan Tirum Poko sebagai wujud rasa syukur pada Tuhan Yang Maha Esa. Dan potongan tumpeng tersebut diberikan pada Ketua LVRI dan Ketua PVRI Kota Batu. Andi Sus, ATV Kota Batu.